Mae ffydd a ymddiriaeth mewn Cyngor Gwynedd wan y fan hyn yn 0 neu minus. Mae'n mynd i gymryd amser i adeiladu bric wrth fric. Mae'n mynd i gymryd degawd i bobl medru gweld a cael ffydd yn y cyngor eto. A ffordd fydden ni'n neud hynna ydy trwy gweithredu pethau. Mae yna bethau ar mewn llaw i edrych i fewn hyn yn fanwl. Fel be? Fel y bwrdd ymatab enghraifft, yr cynllun ymatab, os gai sôn dipyn am hwnna. Mae gennym ni cynllun ymatab yn ei le ers mis Ionawr, wedi cael ei fabwysiadu gan y cabinet. Mae gennym ni Sally Holland sy'n arbenigwr annibynnol yn gadeirydd hwnna. Dwi'n hynod o ddiolchgar iddi hi. A be dwi wedi sylweddoli efo trafodaethau efo bobl eraill hefyd, pwysau ar goll o'r bwrdd ymatab yna ydy'r dioddefwyr. Maen nhw wedi dangos dewrder a gymaint i gynnig. Felly, yn y bwrdd ymatab yna, os dyn nhw fodlon, fysa fo'n andros o werthfawr cael llais y dioddefwyr. Mae rhaid i fi ddod â fo nôl ar diwedd y dydd at y pobl sy'n bwysig y fama, y pobl dewr ar ei sefyll i fyny i'r bwli mwyaf yng Ngwynedd oedd yn defnyddio bob tacteg. Tacteg hyll o bwlio, ond tactegau grooming a dan y wyneb. A'r pobl nath sefyll i fyny yn fanna oedd y goroeswyr a'r dioddefwyr. A nhw dwi'n meddwl amdan. Dwi wedi wneud yr ymchwiliadau, mae hynna'n glir. Dwi wedi rhoi bwrdd ymatab mewn lle a dwi'n gaddo rwan bod fi'n mynd i weithredu ar yr adroddiad hynod anodd yma a rhoi pethau mewn lle fel bod hyn ddim yn digwydd eto. A dwi'n meddwl mae fy ymatab i yn dangos bod fi yn ddigwydd o ddifri pryd dwi'n deud amdan hyn. A'ch geiriau chi oedd hynna rwan, bwli mwyaf Gwynedd. Yeah. Mi oedd eich swyddogion chi'n gwybod am hyn. Mi oedd eich cynghorwyr chi'n gwybod hyn. Ond na 2 dribiwnlys i bod. A nathoch chi dal i ddyrchafu fo i fod yn bennaeth yn ysgol arall a rhoi cyfle eto iddo fo fod yn beryglus i ddisgyblion eraill. Bydd pobl methu credu. Oedd eich swyddogion chi'n gwybod, eich swyddogion chi nath gynghori llywodraethwyr Ysgol Dyffryn Nantlla i benodi Foden. Mi gafodd o godiad cyflog i fynd i Dyffryn Nantlla. Mae warthus. Dwi'n darllen yr adroddiad fy hun. Dwi'n mon gwadu. Dwi'n mon trio amddiffyn neb. Dwi'n derbyn yr argymhellion. Dwi'n derbyn yr adroddiad yn llawn. Be rhaid i fi wneud rwan? Fy yna bobl yn cael i cosbi am hyn. Dyna mae treiethdalwyr Gwynedd yn gofyn i ni ofyn. Fy yna bobl yn cael ei cosbi. Dwi'n gwybod, mae pobl eisiau gwybod hynna. Dwi'n dallt yn iawn. Ond dwi'n meddwl bod gwylwyr hefyd yn deall trwy swyddi i hunan bod yna prosesau yn gorfod mynd trwy. Dwi'n dall hynny, a da chi wedi... Ond dwi'n wirioneddol ddim yn meddwl bod nhw'n deall sut fod yna gymaint o bethau wedi mynd drwy'r rhwyd. Dwi'n gwybod bod chi wedi gynabod o, da chi wedi ymddeheuro, ond oes yna weithredu mynd i fod ar y bobl yma sydd wedi methu? Mae yna gweithredu a prosesau a'r waith yn barod, Elen. A does o ddim amheuaeth wrth i ni gloi, mae Foden ydy'r dyn drwg yma. Fo sydd wedi gwneud y troseddau erchyll mae gyd. Ond mae'r methiannau'n disgyn ar sgwyddau Cyngor Gwynedd, does a ddim amheuaeth o hynny chwaith, bod o wedi gallu gwneud hyn ar dros y blynyddoedd. Sut da chi'n mynd i ddod o hyn, mae o'n damniol? Dwi'n teimlo hynna ar fy ysgwyddau fy hun, Elen. Dwi'n teimlo y cyfrifoldeb a'r dyletswydd. Ond da chi'n teimlo bod chi eisiau edrych ar eich swydd eich hun yng nghanol hyn i gyd? Fel dwi wedi deud,
fedrai'm troi fy nghefn ar hyn, mae'r adroddiad wedi dod, dwi'n derbyn o yn llawn. Dwi'n cydnabod. So, y peth anodda ydy cymryd cyfrifoldeb a aros yma i wneud y gwaith, a dyma dwi'n mynd i wneud. Nia Jeffreys, diolch o galon i chi.